عسلامة، اليوم عملنا le maquillage des yeux simple هذايا فاتح و il n'est pas très élaboré باش نجمو نمشيو نخدمو بيه ونقراو بيه في النهار. Donc باش نستعمل ال Cover Everything Concealer dans sa teinte jaune sur toute la surface نتاع عيني، باش نستعملها ك base à paupières pour intensifier la couleur de mes fards. نحطها sur toute la surface de mon œil. من بعد avec le pinceau plat نتاعي باش ناخذ la palette 21 6 22، ناخذ منها le fard ivoire الاولاني ونحطو sur toute la surface نتاع عيني، donc paupière mobile و paupière fixe. بال pinceau mélangeur 1803 باش ناخذ le fard un peu rouille orange ولا كيفاش ونحطو dans le creux et je l'estompe ونفتحو على الاخر وندخلو شويه dans le coin externe très discrètement من غير ما نغمقو برشا. نعاود نرجع بال pinceau plat نتاعي الاولاني وناخذ le fard moutarde ونحطو في ال coin externe نتاع عيني un peu grossièrement. Avec toujours le même pinceau plat باش ناخذ le fard marron foncé de la palette ونحطو en ras de cils inférieur باش نحي la démarcation مع l'anti-cerne. Pour terminer, باش ناخذ ال Volume Plumping Mascara ونعمل une bonne couche de mascara sur les cils supérieurs ou inférieurs puisque ما عملناش لا crayon ni eyeliner، donc باش يظهر العين. Voilà ces astuces. كان عندكم des suggestions حطوهم لنا en bas de cette vidéo. Je vous dis à très bientôt.